Lelo Panyasa Voice Box, Boni Kalindo aka the DC mwana wa kwambiri President Bungwe la Malawi First the People First angofuna ndithu kudziwitsa Malawi kuti kwakasalire kumeneko ndithu ndi mboma la Nkatabe zinthu sizili bwino akuti kumeneko ndithu anthu akuvutika aame akuamenya komanso za anthu chifukwa cha malo awo amene akukhala zaka zambirimbiri ndi mukulankhula kwawo Boni Kalindo akumemeza ndithu anthu otchuka amboma la Nkatabe makamaka wolemekezeka Akin Zikhaling'oma amene patali pano ndi nduna za migodi komanso aja omenyera maufulu amene amachita kuti a Charles Ben Longwe kuti yayi tapitani kumeneko anthu kwanu Nkatabe akuvutika tapanganipo kanthu poti inu paja tumadzitenga kuti ndina anthu amphamvu anthu omenyera maufulu komanso ngati nduna ya boma inu yotumwina mutalankhulapo zinthu zikhoza kusintha kumeneko ndi kulankhula kwa Boni Kalindo lero pano pa Nyasa Voice Box ndipo akamaliza kulankhula chonda Malawi musayiwale kuyika maganizo anu in the comment section below kuti nkhani zimenezi inuyo mukuzona bwanji mutuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. The DC ngati pali chinthu chimenene chimandinyasa kwambiri ndipo ngati pali chinthu chimenene sindizalola kuti ndizachionerera chikuchitika ndikumangochiyang'ana osalankhulapo kanthu ndiye kumuona munthu osauka akuzunzidwa ndi anthu andale kapena amene ali m'maudindo kutengera kuti iwo mwina anapita ku sukulu kapena kuti ndi olemera kuposa anthu osaukawo. DC walero wachedwa abale anga kulikonse kumene muli chifukwa ndidathamangira ku Nkatabe kwatiye mbwana kumene ame azuza anthu amenya anthu agumula nyumba zawo. Munati mupite inu ku Nkatabe kwa Kasalire komanso dera la Bunji mukamva chisoni kwambiri kuona mmene ame azuzira anthu over 860 kuwagumulira nyumba zawo kuwamenya. Tikunena pano anthu amene wawa mwezi watha akuvutisana ndi ame malo okuti anakhalapo over 40 years. Maboma ena onse abwera ndikupita kuphatikiza azungu anthu akwa Kasalire komanso Bunju akukhala konko nkumadabwa kunena kuti kodi malowa ngati ali anu ainuyo ame kapena aboma, why resorting into beating people? Why osakambirana ndi anthu kuwayitanisa ndi kuwauza chikhaliyeni chongakhale atiye nkhani akuiziwa mafumu ena akuiziwa a DC akudziwa bwinobwino kunena kuti malo amene wawa kwa Kasalire komanso Bunju ndi malo wa anthu aku Nkatabe. Unfortunately tili ndi anthu amene ali mboma la MCP amene amazitcha kuti kwawo ndi ku Nkatabe koma akulolera kuti anthu awo wazizunzika kumeneko kuli Pepe Kale komanso Anibe Longwe aja ankamenyera ufulu kale aja lero sitikuziwa kuti anapita kutiko koma ziwanichi kunena kuti ineyo ngati Boni Kalindo siningalolere kuwaona anthu akwathu akuzunzika ndikumangosiya osachitapo kanthu. Iniyonso mukanakhala anthu anzeru mukanadziwa kapena mukanaomva kulira kwa anthu aku Nkatabe amene akuzunzika kupita iniyo pamalo pamene ali tithokoze kwambiri a Livingstone ya Synod CCAP atenga anthu awa ndikuwapasa malo ndikumagona mu chalichi. Chodabwisa nchonena kuti ngakhale nyumba zawo zagumulidwa akumenyedwa aonongereredwa zakudya zawo ngakhale mbewu zawo koma ame obe akubwera ndikumamenyabe anthu kuchalichiko nyumba ya Mulungu kumazunzabe anthu. Ndizomvesa chisoni kunena kuti tili ndi ame komanda amene akupanga zodabwisa zosiyana ndi anzace onse ambuyomu. Mbuyo mutakhalapo ndi ame komanda osiyana koma mbiri ngati izi sanatchuke nazo. Ineyo ndimadabwa kuti kodi makamaka m'Malawi muno ndife anthu a mtundu wanji? Ndi mtundu orozedwa otembereredwa chifukwa ena akamanena kuti m'Malawi muno muli ufulu ine sindikukhulupirira kuti m'Malawi muno muli ufulu. Abale anga musamangokhala mtawuni tazipitani m'mizi mukaone mmene anthu akuzunzikira andi ukapolo kuno ku Malawi kuno ulikobe makamaka kwa ife anthu osauka tikuzunzika kwambiri anthu ambiri
ambiri akufera in silence, anthu ambiri akumwalira in silence, sakufuna kunena, koma kunenako amafuna kuti azinena, koma chifukwa chonena kuti mwina alibe kuthekera. Siku la lero, date ya lero, taonapo ife ulamuliro kuchokera kwa Kamuzu, kuti ngonena kuti azungu, Kamuzu, Bakiri Muluzi, kuzabwera Bingwa Mutharika, kuzabwera Joyce Banda, kuzabwera Arthur Peter Mutharika, anthu amene wawo akwa Kasalire ndi Bunju amakhala malo awo, nyumba zawo zinamangidwa kuchokera kalekale. Lero wina aja akangolowa mboma ndi kuyamba kuzuza anthu. Lero kutero kwa anthu ajamba kukunyasani, mmene mwaberabera za nzika zawo, mmene mwaberabera zovotera zawo, mwawalembetsa mwachinyengo. Lero mulibe nawo ntchito anthu ajawo. That is why even mukamafuna kulemba anthu olandira chithandizo chanu chimene mukufuna kupereka ndi njala imene mwachita create, mukumapereka kwa anthu amene ali IMCP okaoka. Andipena umazifunsa mafunso kuti kodi anthu amene wawa mitu yawo imayenda bwino andalewa? Chifukwa tu munthu wanzeru umasamalira anthu amene amakupasa voti kapena amene azakuthandize pamawa. Koma andale ndi madabwa nanu kwambiri. Malo mokuti mukasamalire mwinaso anthu azipani zina, anthu okuti siyanu, muwasamalire amene aja akukondeni, especially pano pamene tikupita ku chisankho. Munayenera inuyo anthu andale musegule maso anu, muzithandiza anthu mwa iko, osayang'ana chigawo, osayang'ana mtundu, koma inu IMCP mwatanganikwa kumaanamiza anthu, kumaanyamula anthu mmalole, ndikumakapasa ma 1000. Wina ndi uyu Pepe Kale anapita kumulanje ku Mozambique border ku Gambula Zulo, wanyamula anthu ena ochokera ku Dowa, ena ochokera ku Lilongwe, ena ochokera ku Nchisi. As we talk now, anthu enawo ali stranded, galimoto imene anakwera sana ione, agona malo ovutika kwambiri. Ine ndikanakupemphani inu anthu andale, muzipanga zinthu ndi mtima okonda dziko lanu, kukonda Amalawi, chifukwa Amalawiwo ndiye capital yanu. Koma kunoko zimene timapanga zosiyana kwambiri. Anthu ozunzika ndi anthu amizi, anthu osauka amene alibe china chilichonse. Malo mokuti inuyo mmene mwatenga maudindowa mukanakhala pa forefront kumathandiza anthu osauka. That is why you were voted. You were voted, you were given a vote. Ndicho linga kuti mukathandize anthu ammadera mwanu komanso anthu akuno ku Malawi. Lero nzodabwisa kwambiri kuti kunkhata be kumene tikunena pano kuli minister wamphamvu kwambiri amene wakwanisa kuzuza ma Burundi, amene wakwanisa kuzuza ma Rwandizi, amene wakwanisa kupanga nkhaza zosiyana-siyana koma akulephera kusamalira anthu ache. Lero mukwasira ame kuti azizuza anthu, apolisi azizuza anthu. Pano polisi yasandukano pano makoti. Mukapita chakwa Kamwendo kunchinji uku mukapeza kuti kumene koko kuli police station kumene pamangozaza anthu, nkhani zake zokuti akhoza kuzikambirana mafumu, koma iwo ntchito yawo ndiyongotolera ndalama kwa Kamwendo, kumatolera ndalama basi aziaopseza anthu kuti tikumangani, yangosanduka ngati factory yawo yokuti kunja kukaja apolisi azitolera ndalama. Ndizodabwisa kwambiri kuti lero amene mandate yawo ndiyo chita protect ziko, kuona kuti kodi malire aziko ali bwanji, anthu amuziko mwakukhala bwanji, amenya anthu muziko la democracy. Mwalephera kumenyana ndi nzimayi wa ku Tanzania uko, nzimayi wa ku Takatani, nzimayi wa ku Dodani, wakulandani nyanja akape ino, makape zisiru anthu asataniki. Lero mukufuna muzizuza anthu. Tathamangani mupite kunkhata be, tikunena ti inuyo amene kale lija mukazitamirira siku ndi siku kumalo jambula maaudio kuti ndinu activist, amene mwaona nomochedwa kuti sopano kunja kukwandichera sopano ani Berongwe komanso iyo Pepe Kale, ndinu anthu amene mmachuka kunkhata beko. Tapitani kwa Kasalire mukaone, mupite kwa Bunju mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko kumamenya anthu. Ndipo uthenga umene umpeze Lazarus Chakwera papeza pajamani nakuti samaziwa, aziwe kunena kuti anthu akuzunzika.
paliponse muno m'Malawi palibe chimene chikuyenda ata mukapita kuntchito kumene mukaone magadi awa amalondera makampani osiyanasiyana amalembedwa ntchitowa kumene kuchako salary yawo mukayione ya magadi zokuti boma linakhazikitsa minimum wage ikuti ndi 100,000 magadi akulandira 35 magadi akulandira 60,000 kuonanso ati as a condition kuwalanda ngakhale chanzika chawo kunena kuti chanzika tizisunga kuno popengera kuti muzathawa motero kuti magadi ambiri zisankho ngati ziti zichitike sakavota as we talk now ngakhale olo ana asukulu amene akuzunzika kopya ana asukulu apart from kusowekera school fees kusowekera uniform kuphunzira malo osadziwika bwino ana asukulu akupasidwa ma punishment ali ana kodi mwanayo waphunzira bwanji mu environment imene ili ndi torture aphunzira bwanji a Minister of Education, a minister tathamangirani ku Makande Primary School kwa Ngabu mukaone zimene akupanga a headmaster akumeneko ndi maziphunzitsi yawo a standard 8 akuabweza ana kuti asalowe mkalasi chifukwa chokuti sana apite ndi 3,000 during summer holiday ati anauza ana kunena kuti aliyense abwerese 3,000 azizaphunzira sama ndiye chifukwa chakusoweka kwa ndalama ana sana pite kusukulu kuja kusama kuja mmene sukulu yasegulidwa muno akuabweza kunena kuti mukhale 2 weeks muli kwanu ndipo pokabweranso mukabwerese ma 3,000 kuabera ana osauka ziko lomvesa chisoni ziko limene amazitcha kuti ati president ati ndi opemphera ati anali mbusa koma anthu ake akuzunzika kopsa lero limukuafuna anthu omwe aja kuti akakuvotereni zona anthu akunkhatabe mmene mukuazuziramo angakuvotereni mmene anthu akuzuzikira m'Malawi muno angakakuvotereni ndiye uzikanena kuti ine ndikufuna mundikhululukire akakukhululukire ndani misala yeni kusavuka kweni ndiye ine zimene zimaninyasa kwambiri ndipo ngati bali nthawi imene ine ndizayime pansewu ndikuumbuzana ndi anthu ndiye nkhani yozuza anthu amene ali m'Malawi amene ali osauka ziko lino limakhala ngati siratu ziko lino limadabwa kuti kodi somano ifeyo kwathu ndikuti because ayeni yake onjoya analiyenera kukhala Malawi ifeyo koma amanjoya ndi anthu obwera amanjoya ndi anthu achipa amanjoya ndi anthu andale amanjoya ndi anthu ena achionena kuti pokhapokapo akuchemerera ma president akuchemerera ma minister ndi amene amanjoya kumutumizanso mwana kupita ku sukulu kuti akaphunzire azalowe ntchito zonso mukulembana nokha kupita kuame mukaone amayina ali kumeneko ofanana okhaokha kusonyeza kuti winayo ni mwana wa ambuyache winayo ni mwana wache winayo ni mulongo wache mukungolembana nokha sono ana amene akuphunzirawa azikagwira ntchito kuti anawa popeza olo mabizinesi amene ndi awaso mabizinesi wa anifi mukunena kuti azikatenga ndalamaso ndizi mukupereka kwa azibale anu ndalamaso za nifi ndizi mukupereka kwa achipani okhaokha ukakhala kuti ndiweyo wachipani chena wanyati iweyo sungalandire ngongole ya nifi ku polisiko ndiye jere amachita kunena kuti nyengo ineyo ndionera kuti tilembane tokha am'malainzi kuwatengana kumuona mwana wa polisi wanyamula mfuti kumanena kuti abale uyu angaombe ndiyene ndikanakondwa siku lina mukanatiuza kuti kwathu ndikuti kuti ife anthu osauka titolerane m'Malawi muno kuchokera kunsanje kukafika kuchitipa nkhotakota pakana kunchinji titengana anthu osauka tikakhale ziko lathu chifukwa kuno zikuoneka kuti ziko ilili ndi la anthu olemera la anthu andale amene ife sitingatenge mavuto athu kukakupasani inuyo sitingawatenge mavuto athu ndiye mutiuze kuti kwathu ndikuti popeza nthawi imene ijayo Bakiri alipo timaona ngati kuno ndiye kwathu chifukwa Bakiri anali president muwali yeso osamalira anthu nthawi imene ijayo uje ni bingu wa Muthalika atabwera fetereza timagula thumba la fetereza 500 ndiye lero mutiuze kuti kwathu ndikuti
atabwera Joyce Banda nayenso nzimayi anayesesa. Nzimayi uyu nimamukumbukira mu history. Nzimayi kwa 100 days anayesesa kuti mafuta apezeke, kwa 100 days anapezeka kuti forex ilipo, ndipo nzimayi anathandiza anthu a business uyu Joyce Banda, ngakhale ena mmachezera koma mutukwana Joyce yo. Anayenso Peter Mutharika atabwera wapangaso naye kumbali yache wayesesa. Lero ndi izizi tinazozi manyakawawa ati ndiye kumakabwereza mukabwereze izizi kumukambwereza amene ikuti ndi ndani, wapanga chani amene imene anthu akuvutikira muno Malawi, wapangapo chani? Ndizomvesa chisoni kwambiri. Choncho ineyo lero audio yanga yachedwa Malawi ndikupepeseni, koma naene andithamangire kumene kuchifukwa Malawi first. Komanso munthu okhala Malawi akhale so first. Malawi first, the people first. That is why nathamangira ku Nkhata Bay kwawo kwa Azikhale Ng'oma, kwawo kwa Benilongwe. Kaya Benilongwe mulipo Benilongwe. Tapitani kukakasalire chifukwa muzanena kuti ine ndikunama ndine osusuka. Tathamangani popeza muli Malawi muno. Muthamange mupite kukasalire komanso Bunju mukaone mmene anthu akuzunzikira kumeneko. Komanso inu abidamiya tapitani kuje ni kumakande primary school mukaone aziphunzitsi akumeneko akuabweza ana osauka kwa Ngabu penipeni kuti atalipire 3000. Tapitani kwa Kamwendo mukaone mene akugwirira ntchito ya polisi. Ayisandusa uje ni Kamwendo ejayo polisi yakukhala grocery yawo, kukhala shop yawo, factory yopangira makobiri. Ndipo lero mukapita kwina kolikose Minister of Agriculture Sam Kawale, tapita ukaone fetereza kulibeko kwina kulikose fetereza akugawira ati kaya kuchokera kunifi ati za mega farm, anthu angogawana okha kumpasa munthu okuti alibe china chilichonse fetereza matumba 3000 angogulisa mudowamu, angogulisa musalima mumponera munchisimu. Ndipo that is no wonder why anthu ngati achina Bendulo aja kumayima pa chilungamo kumanena chilungamo achina Bendulo. Mulungu azikudalisa ni abendulo kumene muliko. Alikonso ena mu MCP mu abwino osakhala osavukwa ngati amene wawa akufuna azipha anthu. Ndiye tiphana athu, tiphana. Bon Klindo, the DC, mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, Tiye Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.